Imesmalen akked ineɣlafen n tmurt teɣli-d fell-asen tugdi deg unejmuɛ zdat n ugeldi Masakalen, i yeẓran d akken mmi-s Uzmir atan gar ifassen n iserdasen n Hacil. Hacil, mmi-s n umadaɣ umalu, win i yeffɣen afus i tgelda, yedda d tmurt n Ugelmim Alemmas i yellan di ṭṭrad ugar n 10 iseggasen mgal tiɣaltin n usammer. Aya, d ayen iǧǧan agellid yeggul ar tinaɣ i wakken ad yexsi wermud n ccwal di tmurt akken ad d-teɣli tumert. Agellid yenna: "Ini-yi-d a Takfa, aqerḍan amenzu n iserdasen, d acu ara nexdem tura? Ini-yi-d amek ara d-nekkes Uzmir gar ifassen-nsen." "Mass agellid, ilaq ad naɣ awal n Hacil i wakken ad d-yuɣal Uzmir." Yerra-d Takfa: "Ad naɣ awal i Hacil!" Yerra-d ugellid s usuɣu. Ikker-d di tesɣimt-is, imuqel iqerḍanen n tgelda, yerfed afus-is, yenna-yasen: "D nekk i d agellid Masakalen, mmi-s n Ilelli, agellid n tmura usammer d yisaffen iberkanen akked tɣaltin n wureɣ. Ur ttaɣeɣ awal i win yeffɣen i ubrid, ur yezmir ad yi-yessiged." Teɣli-d tsusmi di tzeqqa, ur yelli win izemren ad d-ibedd zdat n wallen-is iẓem n uzzal akked wurfan yesserɣan iblaḍen. Yeqqim ugellid tikkelt nniḍen ɣef tesɣimt, imuqel aqerḍan iserdasen: "Heggi-d iserdasen, d nekk ara yilin d aqerruy azekka ɣef yixef n Buǧim, ad nebdu tikli."